Vakatakila na kena wase 14. Vakatakila na kena wase 14, na tikina e 6. E kaya vei keda na iVola Tabu: Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaki vei ira sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luvesaga ni Kalou, ko ni sa sema rawa tale tiko mai ena dua tale na mataka vou. Dua tale na mataka e veivakarautaki tale kina ena noda bula na Turaga, ka veivakayadrati vei keda me rawa ni da mai rogoca tale na itukutuku e gadreva na Kalou me vosa kina vei keda ena mataka nikua. Au kidavaki kemuni saka tiko kina ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda, ka vinaka me na loma na uluda, qarava mada na Kalou ena dua na masu, da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou saka e dodonu mo ni rokovi, Kalou saka tale ga e kilikili mo ni dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou, ka sega tale e dua, sega ni dua e tubu i liu vei kemuni, sega tale ga ni dua e tu raviti kemuni, se na muri kemuni mai. Kemuni duadua ga na Kalou, ka dodonu me vagolei duadua ga vei kemuni na vakarokoroko, na lagiti kei na dokai. Ena mataka edaidai keimami lako saka tale mai vei kemuni, ka vakatusai keimami saka tiko ni keimami tamata bale, ka keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna ka keimami dau vakananuma, keimami dau cavuta ka dau vakayacora, niu sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Ena mataka edaidai keimami sa dui gusudra saka tiko kina neimami dui matavuvale, ka keimami na vakaemenitaka na qaqa ni masu saka oqo, qaqa ni vakatutusa oqo, ena kerekere me keimami vosoti ka vakasavasavataki saka ena nomuni dra. Nomuni vosa, vakarausa tale me keimami na veiwasei kina ena mataka edaidai. Keimami sa kerea na Yalo Tabu, na qasenivuli duadua ga ni nomuni vosa, me na mai vakavulici keimami ena mataka edaidai. Kerea tale ga na nomuni Yalo Tabu ena kena vakarautaki na qele ni lomai keimami me lutu kina na nomuni vosa, basika kina na tubu, basika tale ga kina na vua. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu o Kalivari, vinaka vakalevu ira na luvemuni era sa dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Jisu na isoro, e neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka edaidai e ka koto vaqo na kena rorogo, marching orders, se ena kena ivakadewa vakaviti, na ivakaro ni toso, se na ivakaro ni biubiu. Na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni lako saka mada mai vata kei au ena nomuni iVola Tabu, ena ivola ni Vakatakila, ena kena wase saka e 14. Gadrevi me rawa ni wili wale ga vei keda na tikina e 6. Ka na tikina oqo: Then I saw another angel flying in the midst of heaven. Ia kau a raica e dua na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi, having the everlasting gospel, ka taura tiko na itukutuku vinaka, se na itukutuku kei Jisu, se na itukutuku ni veivakabulai e sega ni oti rawa, me vunautaki ki vei ira era sa tiko e vuravura, to preach to those who dwell on earth, to every nation, ina veivanua kece ga, tribes, kei na veimataqali kece ga, tongues, kei na dui vosavosa kece ga, and people, kei na tamata kece ga. Kemuni na veiwekani lomani, na kena sa matata tiko mai na ivakatakilakila koya e parofisaitaka tiko o Jisu ni na basika mai ni bera na nona sogota na katuba ni loloma me lesu tale mai ki vuravura. Ena gauna edaidai na veiwekani lomani, sa tekivu meda raica ni sa tekivu yaco vakaveitaravi ka vakatotolo sara tiko mai na veivakatakilakila eso o koya e parofisaitaka tiko o Jisu ni vakatakilakila, ni vakataotioti ni gauna kei na ivakatakilakila ni nona lesu tale mai. Ena kena sa yaco vakatotolo tiko na veika kece oqo, na ivakatakilakila oqo, sa dodonu me solia vei keda na ivakaro meda sa toso ka vunautaka na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu Karisito ki vuravura taucoko. E vica na ka bibi na veiwekani lomani ena qarava na kena vunautaki na kosipeli ki vuravura taucoko. Eda sa dau veiwaseitaka voli tiko mai. Dua, eda vakarautaki kina, kei na ikarua na veiwekani lomani, eda veisautaki kina. Na itukutuku vinaka ni noda vakabulai na kawatamata e solia vei keda na marching order, e solia vei keda na ivakaro ni toso kei na biubiu meda sa veisau, meda sa vunautaka, mera sa veisau na tamata, mera sa lesu na tamata, mera lesu vua na Kalou. Na itukutuku e dodonu me vunautaki, sa i koya na itukutuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga ko Jisu Karisito, the everlasting gospel. Na itukutuku e sega ni oti rawa. Na itukutuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na veiwekani lomani, na itukutuku duadua ga oqo o koya e vakarautaki kina na tamata. Ni o ciqoma ka vakabauta na itukutuku oqo, ena vuna e kaya kina na iVola Tabu, ni o wilika sobu ni tukuna vaqo na iVola Tabu: Fear God and give glory to him. Mo rerevaka na Kalou ka vakarokorokotaki koya. Rua na vosa oqo na vosa vakaivolatabu ka tiko na kedrau ibalebale. Fear God, na kena ibalebale, vakabauta na Kalou. Give glory to him, na kena ibalebale, talairawarawa vua na Kalou. Na glorify God, na veiwekani lomani, sa i koya na nomu talairawarawa vua na Kalou. Ni o vakalagilagia na Kalou, e laurai na nomu vakalagilagia na Kalou ena nomu cakava na ka taucoko e vinakata na Kalou mo vakayacora. Tukuna o Paula vei ira mai Korinica oya, koya ga se dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka dau kitaka, dau kitaka me vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Dau kitaka na kena savasava, dau kitaka na kena vinaka, dau kitaka me vaka e a vosa kina vei kemudou na Kalou. Na ka dou kania, na ka dou gunuva, na ka e kaya vei kemudou na Kalou mo dou gunuva ka kania, oqori dou vakayacora. Oqori na veiwekani lomani, e sala ni nomudou vakarokorokotaki kina na Kalou. Na veiwekani lomani, to glorify God, o koya e fruit se vua ni noda fear God, ni noda rerevaka na Kalou. Na rerevaka na Kalou, na veiwekani lomani, sa i koya na nona ivakasala na Kalou ki vei keda. Ia na noda vakabauta na Kalou, nuitaka na Kalou, trustaka na Kalou. Ena kena yaco tiko mai ena noda vanua sa i koya na vakasama ni vaccination. Na veiwekani lomani, e vakamacalataka kina vakavinaka sa i koya na fear God. Sa lailai na noda fear God, sa levu na noda feartaka na tevoro. Sa levu na noda fear-taka na mate. O Jisu e kaya vaqo ko koya, dou kakua ni rerevaki koya sa vakamatea na yago. Rerevaki koya sa vakamatea na yago kei na yalo tale ga. Ia na Kalou. Kakua ni rerevaki koya e rawa ni cakava na ka ca ki na nomu bula ka sega ni rawa ni kauta laivi. Na veiwekani lomani, na Kalou duadua ga e rawa ni vakayacora. Na vuna e kaya tiko kina o koya, rerevaki koya na Kalou. Fear God. Kua ni rerevaka na tevoro. Baleta na tevoro e veivakamatei. Kua ni rerevaka na mate, kua ni rerevaka na tevoro. Rerevaka na Kalou. Na veiwekani lomani, dau levu na gauna sa levu na noda rerevaka tale na tevoro, sa lailai na noda, se sa sega bau na noda rerevaka na Kalou. Na veiwekani lomani, qo na gaunisala vakaivolatabu ni kena vakarautaki na noda bula, ni nona veisautaki na bula tabu saka yani ni dua na tamata ki na nona vakarau lesu tiko mai oqo na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. E tolu na vakasama bibi e koto ena noda lesoni ena mataka edaidai, ka vinakati meu vakamacalataka wale ga kina vakatotolo. Ena lako mada mai ena ivola ni Vakatakila, ena kena wase saka e 14, mai na tikina e 6 oya. Ka na tikina e 6, vakaraitaka na tikina e 6. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel. Flying, na agilosi e vuka. Na ibalebale ni agilosi ni kena vuka tiko, na itukutuku oqo e dua na itukutuku e gadrevi me vakatotolotaki. It is a urgent message. Na itukutuku oqo, na veiwekani lomani, e gadrevi, na itukutuku ni bula. Era gauna ga e ciqoma kina na tamata ena vakabauta, sa na rawa ni na ciqoma tale ga kina, sa i koya na blessings ni vuravura oqo kei na blessings ni vuravura sa bera mai, o koya ena kauta tiko mai na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Eda vulica tiko mai ena kena vakamacalataki tiko mai the ultimate rest. Na vakacegu ena kena vakatagedegede duadua e cake. Ia na kauta mai o Jisu ena siga ena lesu tale mai kina. Na recipe ni noda marautaka, sa i koya na ultimate rest oya, sa i koya na noda ciqoma ena vakabauta ka talairawarawa vua na Kalou ena nona vosa. Ena vuna e toka veimuri toka ga mai kina ena tikina oqo, fear God and give glory to him, ena tikina e 7. Na everlasting gospel, na itukutuku ena sega ni oti rawa. Na kosipeli ena sega ni oti rawa. Ia na kosipeli se na itukutuku ni nona mai mate, tu cake tale na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ka o koya oqo na vanua e dodonu me tekivutaki kina na veisau kei na vakavakarau. O koya oqo na vanua me tekivutaki kina, sa i koya na marching order. Kevaka e sega na kosipeli, ena sega na ivakaro ni toso se na lewa ni biubiu. E ka toka na noda Sabbath School lesson, mo wilika na drau ni pepa 164. Notice, ia na parakaravu 1, parakaravu 2, parakaravu 3, ena parakaravu 4, na tekivu ni parakaravu 4. Notice, it starts out with the everlasting gospel. E tekivutaki ena kosipeli, ena itukutuku ni nona bula, mate kei na tucake tale na Gone Turaga ko Jisu Karisito. The wonderful news. Na itukutuku taleitaki ka marautaki of Christ's death and resurrection. Define-taka i ke na cava na kosipeli. Na itukutuku talei me baleta na Gone Turaga ko Jisu Karisito ena nona mate kei na nona tucake tale. Upon which our only hope of salvation rests. Qo duadua ga na vanua na veiwekani lomani e tiko kina sai koya na inuinui ni vakacegu. Ia na kosipeli duadua ga. Ena itukutuku ni nona bula, mate kei na nona tucake tale na Gone Turaga ko Jisu Karisito. O koya qo na ka eda vakabauti koya kina. O koya qo na ka eda talairawarawa kina. Baleta na nona mai bula, ya na noda bula. Na nona mai mate, ya na noda mate. Ya na nona tucake tale, ya na noda tucake tale. Na veiwekani lomani, ya na itukutuku vinaka. Sega ni mate o Jisu ena vuku ni nona bula, ena vuku ni nona ivalavala ca. Sega. E mate ko Jisu ena vuku ni noda ivalavala ca. E mai vosota ko Jisu na bula voli vakatamata e vuravura. E luvata tu yani na nona isulu vakatui mai lomalagi ka tokara na isuai ni dauveiqaravi. Ya na nona life. Na nona mate, e mate ena vuku ni noda ivalavala ca. Na nona tucake tale, na veiwekani lomani, ena noda tucake tale, e tucake tale ena nona ivalavala dodonu. E rau veiqaravi ena nona mate na noda ivalavala ca kei na nona tucake tale na nona ivalavala dodonu. O keda eda na mate ena vuku ni noda ivalavala ca, ka da na tucake tale ena vuku ni nona ivalavala dodonu. Na noda mate oqo sega ena vuku ni vakabokoci ni noda ivalavala ca, eda na mate oqo ena vuku ni consequences ni noda ivalavala ca. Jisu e mate ena vuku ni noda wages ni valavala ca, ka tucake tale ena vuku ni nona valavala dodonu ga o koya. O keda eda na mate ena vuku ni consequences ni noda ivalavala ca, ka da na tucake tale ena nona ivalavala dodonu. Koya oqo e kaya kina ko Jisu ena vola i Maciu, me vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou kei na nona ivalavala dodonu. Na ivalavala dodonu nei Jisu, o koya ko na tucake kina, o koya ena tucake tale kina. Koya oqo na veiwekani lomani me da vakabauta. To fear God with. O koya tale ga oqo na veiwekani lomani, o koya eda glorify-taka kina, o koya eda biligi kina, koya eda propel-taki kina, me da glorify-taka kina na Kalou, me da vakarokorokotaka kina na Kalou ena ka taucoko. Ka o kania, me savasava, me vakaivolatabu. Ka o gunuva, me savasava, me vakaivolatabu. Kei na ka kece o cakava, me savasava, me vakaivolatabu. Oqo na veiwekani lomani, gaunisala vakaivolatabu e glorify-taki kina na Kalou. Au via mai tinia na noda vakasama ena mataka tale edaidai, ena vakasama ni veilewai. Ka toka na tikina sobu i ra. Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come. Ni sa yaco mai na veilewai. E rua na veilewai na veiwekani lomani. Dua na veilewai koya e tekivutaki ena 1844, ka vakatokai na pre-advent judgment. Ka parofisai vakabalavutaka tiko mai o Taniela ena kena wase 8 na tikina e 14. Ena tekivutaki na veilewai oqo na gauna mai cava kina na 2300 na parofisai. Ia na yabaki 300 na yabaki ni parofisai ni na qai vakasavasavataki tale se vakasavasavataki na vale tabu. Ya na kena mai cava, e a tekivutaki mai na 457 BC me yacova na gauna, na veiwekani lomani, na 1844, e 2300 taucoko na yabaki. E 1844 sa qai tekivutaki kina me vakasavasavataki na vale tabu. A cava e vakasavasavataki? Na noda ivalavala ca ka rekotaki tu ena vale tabu, ena Book of Sin, ena vale tabu. E tekivutaki na gauna e vilo, tekivutaki na veivakasavasavataki, ena vakasavasavataki ni vale tabu ena ivalavala ca nei Atama. E mai tekivutaki kina na ka e parofisaitaka vakabalavu tiko mai ko Taniela na kena wase e 8 ena tikina e 14. Ni oti e 2300 na yabaki, ena qai vakasavasavataki na vale tabu. Na imatai ni valavala ca e vakasavasavataki laivi mai na vale tabu, na ivalavala ca nei Atama. A qai veitaravi voli tiko mai me na laki yacova na otioti ni tamata ena sucu ena ruku ni matanisiga oqo. Na veiwekani lomani, e rogoca, au vinakata meu sogota ena vakasama oqo vei keda ena mataka tale edaidai. O ira wale ga era ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta, o ira wale ga oqo, na veiwekani lomani, ena vakasavasavataki na nodra ivalavala ca ena vale tabu mai lomalagi. Na veiwekani lomani, sa bokoca oti ko Jisu Karisito na noda ivalavala ca. E rogoca, o koya e rekortaki tiko oqo ena vale tabu mai lomalagi, sa i koya na noda sega ni vakabauta ka talairawarawa ki vei Jisu ena vuku ni veivakasavasavataki sa cakava oti ena noda bula na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya e vakatokai tiko na unfaithfulness, na noda sega ni yalodina. Veimalumalumu taucoko vakayacora ni o sa ciqomi Jisu Karisito oti, e volai tu ena loqi tabu sara mai lomalagi, ena ivola ni valavala ca mai lomalagi. Ka vinaka taucoko vakayacora e volai tu ena ivola ni veivakananumi mai lomalagi. Na gauna ga o ciqomi Jisu Karisito kina ena vakabauta, e volai sara na yacamu ena ivola ni bula. Sa qai tekivu me ra volavola na agilosi ena rua na ivola oqo me baleti iko. Ka vinaka kece o cakava ena lai rekortaka na Kalou ena ivola ni veivakananumi. Ka ca taucoko vakayacora ena laki volai ena Book of Sin mai lomalagi. Ko oqo e vakadukadukaritaka na ivalavala ca na vale tabu mai lomalagi. Ena gauna o sa mate kina, sa na qai kacivi na yacamu, sa na qai veilewaitaki. Sa na, kevaka o yalodina tiko, ko dau vakatusa na nomu ivalavala ca. Ena vuna na sega kina ni rawa ni ko ni na sega ni rogoca ena veigauna kece ni noda dau masu ena veimataka, na noda dau kerea tiko na veivakabokoci, na veivakasavasavataki ni noda ivalavala ca, ko rekortaki tu ena vale tabu mai lomalagi. Na veiwekani lomani, kila niu sa tara oti e dua na kena lesoni oqo. Ia na daumaka me na qai curu lesu tale ena dua na gauna. Kevaka ena daumaka, na rawa ni taura ena mataka ni Vakaraubuka ena vuku ni lesoni me baleta na veilewai. Na karua ni veilewai, na post Advent judgment, era na qai veilewaitaki kina ena loma ni 1000 na yabaki ka commence, e tekivutaki ena second coming, na nona lesu mai o Jisu, me laki yacova na kena cava na 1000 na yabaki. Rawa ni wilika oya ena vola ni Vakatakila na kena wase 20 ena tikina e 5. Na veiwekani lomani, meu vakamatatataka wale ga vei keda ena mataka tale edaidai me baleta na veilewai. Era na veilewai wale ga o ira sa ciqomi Jisu Karisito oti ena vakabauta. Ka kaya tiko na iVola Tabu, fear God. Ya na noda vakabauta na Kalou. Ni o vakabauta na Kalou, ciqomi Jisu, ena reason ni ka sa cakava oti o koya ena vukuda ena delana mai Kalivari, ena vola na agilosi na yacamu ena ivola ni bula mai lomalagi. Ka sa na muria mai, na veiwekani lomani, o vakasinaiti ena Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sa na qai cakacaka ena nomu bula ena veiqaravi e bibi e rua oqo, na nomu veisautaki kei na nomu vakarautaki. Rau oqo rau cakacaka vata. Dua ga na yasa ni coin na veisautaki, dua tale na yasa ni coin na nomu vakarautaki ki na nona lesu tale tiko mai oqo na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa voleka ni mai cava na veiqaravi oya. Totolo, kusarawa, na veiwekani lomani kei na nomu matavuvale, mo dou lesu rawa vua na Kalou. Baleta kevaka dou na bera me laki yacova na gauna sa sogo kina na katuba ni loloma, sa na very sorry. Sa na vosota sara na siga, na gauna oya, na veiwekani lomani, ke o bera, sa ko na calata kina na kalougata ni noda marautaka na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa o na vakaivotavota o iko kei na nomu matavuvale ena ivotavota ni tevoro, ka kaya tiko vei keda na iVola Tabu kei ira na nona agilosi ena ivola i Maciu wase 25, ena tikina e 41, na bukawaqa ka vakarautaki me nei Setani kei ira na nona agilosi. Vei keda, sa dodonu vei keda meda vakavinavinaka ka ciqomi Jisu, baleta na bukawaqa ni noda ivalavala ca sa kama ka condemn-taki oti kina na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda tukutuku ena mataka tale edaidai. Kua ni guilecava, kevaka o kila tiko na kena sa yaco tiko na veisau, na kena sa sega ni control-taki rawa tiko ena gauna edaidai, na ivakatakilakila ni sa fulfill-taki tiko na pestilences, na mate ca e vuqa, na famine, na veisau ni gauna vanua, na tavuki ni vanua sa yaco tiko qo e vuravura. A sega kena iwali. A sega kena iwali. Nanumi ni lako mai na vaccine me na walia, sega. Era se rawa tiko ga ni tauvi COVID o ira sa colo oti. A via kaya tiko vei keda sa sega na kena iwali. Ka toka na lesoni, uncontrolled. The fulfilling of all the prophetic events. Koya e prophesy-taka tiko na Kalou ki vei keda, ka volai tu ena iVola Tabu, cannot be controlled. Sa yaco ga mai, sa yaco ga mai. Koya oqo e sa vukei keda tiko ena gauna edaidai meda lesu vakatotolo vua na Kalou, ka kacivaka vakatotolo yani ki vuravura taucoko, me veisau na tamata ka vakarautaki ira ki na nona lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Dua wale ga na noda masu. Tamai keimami sa mai lomalagi, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni mai vosa rawa tale vei keimami ena mataka edaidai. Masu tiko Turaga ni ra na ceguvi ka vakalougatataki na matavuvale, tamata yadua era rogoca na nomuni vosa ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na lesoni ni marching order, na ivakaro ni toso, me kakua ni keimami dabe, wele, kena gauna oqo me keimami sa vota, me keimami share-taka na veitukutuku oqo ena vei pages eso, ena veivanua eso. Dua na yalo, rua na yalo, ena so na yalo era na rogoca ka ra veisau me ra lesu kina vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Kila ni da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni se tiko na gauna ni noda veisau kei na noda vakavakarau, na gauna ni matavuvale. Ke dua na gauna talei ni matavuvale na gauna oqo, na gauna ni veisau kei na gauna ni vakavakarau. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na Kalou ni da tiko donumaka tiko na gauna talei ni matavuvale, na gauna talei ni kawa tamata. Koya eda bula tiko kina oqo na gauna ni kena vunautaki na kosipeli, the everlasting gospel. Na gauna sa sogo kina na katuba ni loloma, sa sogo kina na kena vunautaki na kosipeli. Sa sogo kina, sa i koya na veivutuni, veisau kei na vakavakarau. Niu sa vakavinavinakataki na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Taudaku kei Viti, ena noda vanua lomani qo o Viti, Kei kemuni na dau sema online tiko mai na talevoni, niu sa vakavinavinakataki ena mataka edaidai ena nomuni solia tale, vakaiotaka tale na Kalou me vosa tale vei kemuni se vei keda ena mataka edaidai. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko. Naka, naka.